¿Qué hay, muchachos? Saluditos, bendiciones. Eh, Voy a mostrarles un poco lo que es el piano con el que yo trabajo haciendo videotutoriales. Este es un piano, un Yamaha Mode X. Les voy a mostrar un poco de los sonidos con los que yo trabajo y los que yo tengo acá. Déjeme decirle que son sonidos de fábrica. Yo no lo he sampleado, aunque trae esa función, pero por ahora estoy bien con los que trae el piano, son de muy buena calidad. Eh, Acá tenemos un piano con un pad que en lo personal a mí me gusta mucho y suena así. Así suena ese. Vamos a probar este otro. Este es un piano eléctrico. Y así suena ese. Ok, vamos a checar este otro. Ese es un piano sencillo. Y déjeme decirle que acá en ese piano, la ventaja de estos pianos es que ustedes pueden editarlo a su gusto, el sonido. Le pueden poner un string, un pad y todo eso. O sea, pueden mejorarlo. Esa es la ventaja. Yo anteriormente había trabajado con los teclados Roland. Es mi primera vez que yo tengo un Yamaha. No me quejo, es un buen piano. Ok, checaremos este. Este no tiene ninguna mejora. Este es tal cual lo trae el piano, el sonido. Y acá tenemos otro piano eléctrico. Este es otro piano eléctrico. Ya está. Ok, acá tenemos. Esas son unas trompetas que trae este piano que sí le di un poco más de color. Eh, no sé, estaban como un poco ronquitas y yo le di un poco de brillo. No mucho porque si no, pues al oído de las personas, pues les afecta mucho el darle mucho brillo. Ok, y así suena. Y también se le puede dar un poco de efecto, reverb. Tampoco exagerado, pero así suena. Inclusive acá le puedo quitar ahora mismo yo el efecto
Para que vean, yo se lo quito. Para que vean el cambio, cómo se escucha. Ok, ahí está cero. Ok, le damos un poquito de reverse. Vamos a dejarlo en 60. Ok. Y así suena. Ok, y acá seguimos con otro. Esta es una guitarra. Es una guitarra tipo balada, para tocar baladas. Ahí queda. Un órgano. Es más que todo, yo lo utilizo como eh, para meter algún adorno en cumbia y todo eso. Ok, vamos a mostrar el siguiente. Es un acordeón. Ok. Y acá está este es como un brass. Eh, es un brass, pero si lo tocas un poco grave, se escucha diferente a tocarlo un poco agudo. Algo molesta el oído. Ok, aquí vamos a checarlo en el modo grave. Ok, si lo tocamos un poco grave, nomás que le vamos a bajar un poco el volumen porque molesta el oído. Ok, se escucharía así y tiene un poco como de efecto. Esto ya lo trae el sonido. Así. Ok, vamos a mostrar el siguiente. Este es otro sonido eléctrico, un piano eléctrico. Es parecido al sonido de esa famosa canción de los Temerarios. Eh,
está. Y esta es una guitarra estilo como para acompañar un poco de bachata o también se puede como para ranchera. Y lo tocamos un poco grave, suena así, con los bajos. Así. Y ahí está la guitarra. Esta es una guitarra un poco romántica, con un dislike por ahí. Disculpas que con una mano pues me toca estar grabando y con la otra ejecutando los sonidos. Y ahí está, muchachos. Ahí está el piano Mode X8. Tengo otros sonidos de guitarra, pero queremos ver a ver si encontramos otro bonito. Este es otro sonido de guitarra que es un poco bonito. Igual como les dije al principio del video, tú lo puedes editar, ponerlo a tu gusto. Y ahí queda, muchachos. Nos vemos a la próxima, en un próximo video. Estaré subiendo algunas notas ahí, algunos coros de alabanza pues, para aquellos muchachos principiantes que comienzan este rollo de la música, pues se orienten un poco de lo que yo sé, pues, y se los pueda transmitir, pues. Ese es el objetivo con este canal de YouTube, transmitir lo poco que uno pues sabe. Yo sé que hay personas que están mucho más avanzadas en el rollo de esto de la música y mi respeto, pero el objetivo de mi persona al crear este canal de YouTube es para tratar de enseñarles un poco de lo que yo sé y pues que les ayude mucho al que quiere entrarle al rollo de la música, como les digo. Así que vamos a ver un poco de piano, lo básico, o por ejemplo escala de do, escala de re y algunos arpegios fáciles para que
se les facilite también. Poco a poco uno pues va escalando en este rollo de la música. No crean que pues al principio yo no me decepcioné. Claro, a veces hasta la hora de irme a dormir yo pensaba, hey, ¿será yo no voy a aprender nunca a tocar el piano? Pues no es que yo lo pueda al 100, pero me siento satisfecho con lo que he ido aprendiendo, gracias a Dios. Y pues el rollo de la música no es fácil. Así que si tú quieres aprender, tienes que ser constante con lo de la práctica. La práctica hace el maestro. Así que a echarle ganas y a darle con todo. Ok, muchachos, nos vemos a la próxima. Y suscríbanse al canal, vamos a estar subiendo mucho video.